Felly well i ni ddechrau. Croeso cynnes i chi yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Gobeithio bod chi wedi llwyddo i gyrraedd yn ddi-drafferth. Falle bydd yna rai nawr yn ymuno ni wrth i'r Oedfa fynd yn ei flaen. Yn drefn ni heno mynd i fod chydig bach yn wahanol i'r arfer. Yn bachu ar y cyfle bod ni wedi gorffen yn cyfres ni yn llyfr Exodus. Mynd i wneud rhywbeth bach yn wahanol cyn dechrau ar gyfres newydd. Ond am nawr, na ni weddio, na ni gyflwyno'n hunan i'r arglwydd. O arglwydd yn Duw, i ni yn troi ato ti yn nawr. Ac fel wnaethon ni ystyried bore yma arglwydd, ni'n dod yn hyderus yn o ti. Yn hyderus yn dy gynllun di, yn hyderus yn dy ddaioni di a dy ddoethineb di, yn hyderus dy fod ti yn goruwch lywodraethu a fod gen ti fwriadau da ar ein cyfer ni. Ac arglwydd i ni'n dod felly, ac i ni'n dygeisio di, ac arglwydd wrth i ni efoddhau i dy air di, wrth i ni ddod ac i dy addoli di, wrth i ni ddod gan ddarllen dy air di, gweddio, canu mawl i ti. Wrth i ni wrando ar yr hyn sydd gen ti i'w ddweud wrthon ni arglwydd, i ni'n hyderus yn neud i ddod yn agos ti di addo hynny yn dy air di. A felly wrth i ni dygeisio di nawr, wrth i ni ofyn i ti ddod, wrth i ni ofyn i ti siarad, wrth i ni ofyn i ti fendithio dy bobl, wrth i ni ofyn i ti nesau ato ni a roi dy ysbryd glân i ni, wrth i ni ofyn i ti ein newid ni i fod yn fwy tebyg i'r arglwydd Iesu Grist. Ni'n hyderus yn neud i gyflawni'r pethau hynny. Oherwydd ti wedi dweud, mae dyma yw dewyllus di ar ein cyfer ni. O arglwydd. Bydd gyda ni nawr felly, bydd gyda weddill yr eglwys, bydd gyda rheini sy'n ymuno â ni dros y we, sy'n cael ei rhwystro rhag bod yma. Arglwydd ni'n gweddio, bydd e'n tystiolaeth ni yma, ac tystiolaeth dy bobl di. Mhob man wrth iddyn nhw ddod ynghyd, a bydda hynny yn dy ogoneddu di, ac yn fodd i ddenu pobl at y ti dy hun. O arglwydd, derbyn ein mawl a'n diolch ni felly, a bydd gyda ni. Yn enw'r arglwydd Iesu. Amen. Amen. Ond mae'n emyn gyntaf ni yn tynnu ar rai o'r themau yr Exodus. Felly yn ddigon addas i ni ganu heno. Rhif 465 yn y llyfr yma ni. Pererin Oedf, mewn anial dir yn crwydro yma thraw, ac yn rhyw ddisgwyl bob yr awr fod ti fy nhad gerllaw. Ac mi debygaf clywaf sŵn nefolaidd rai o'n blaen, wedi gorchwygu am un trwy dymhesloedd dŵr a tham. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu, dyn gilydd. Ac mi debygaf
Til dysbryd sanctau lediodd bydd i'w lafa. I cheddau'n gofwyr hanner cam, ond goffi di o rai. I Oedfa Hwyr ac arnas I law. Fel wedes, ni'n mynd i rhywbeth bach yn wahanol heno yma. Mae yna bwnc fi eisiau siarad amdani. Rhywbeth sydd wedi bod ar y meddwl I ac ar ynghalon I ers sbel bellach. A gweud y gwir, oedd rhaid I fi checio a o'n I wedi pregethu ar y peth yma o'r blaen. A fi wedi cael rhyw gadarnhad bod fi heb, ond falle bod y bobl nes I holi jyst ddim yn cofio, bod fi ddim yn cofio chwaith. Ond fel fi'n dweud, mae'r pwnc yma, sa'n ni weid eto beth yw hi, ond mae wedi bod yn rhywbeth I fi wedi meddwl amdano tipyn ac yn ddiweddar eto dros yr haf nawr, mae'n rhywbeth sydd wedi'n haroi. Ac ar ben hynny wedyn, Catrin yng Ngwraig I codi'r mater eto, fel petai hi wedi cael ei tharo gan y peth yma. A felly, be fi eisiau gwneud yw fi eisiau darllen, yn yw nid un testyn ni'n mynd I fod yn edrych arni'n benodol yn y Beibl. Mae dy fi sawl darlleniad yn gyntaf, a gobeithio wrth I fi ddarllen, bydd y testyn, y pwnc yn amlygu ei hun I chi. Felly, os oes Beibl dych chi trowch, ni'n mynd I ddechrau'n llyfr y Deuteronomium. Deuteronomium pennod 27. A fi'n mynd I ddechrau yn adnod 12. Deuteronomium 27. Dechrau'n adnod 12, ni'n clywed hyn. Pan fyddwch wedi croesi'r Iorddonen, hynny yw pan bydd y llwythi ar ôl yr Exodus o'r diwedd yn cyrraedd Gwlad yr Addewid, dyma rai sydd I sefyll ar fynydd Garisim I fendithio'r bobl, Simeon, Levi, Juda, Issachar, Joseph a Benjamin. A dyma rai sydd I sefyll ar fynydd Ebal I felltithio, Reuben, Gad, Aser, Sabulon, Dan a Naphtali. Bydd y Lefiaid yn cyhoeddi wrth holl bobl Israel a llais uchel melltith ar y sawl a wna ddelw gerddiedig, neu eilyn tawdd, a gosod I fyny'n ddirgel bethau o waith dwylo crefftwr, pethau sy'n ffiaidd gan yr arglwydd. Mae'r holl bobl I ateb, Amen. Melltith ar y sawl sy'n dirmygu ei dad neu ei fam. Mae'r holl bobl I ddweud, Amen. Melltith ar y sawl sy'n symud terfyn ei gymydog. Mae'r holl bobl I ddweud, Amen. Melltith ar y sawl sy'n camarwain y dall. Mae'r holl bobl I ddweud, Amen.
Melltith ar y sawl sy'n gwyro barn yn erbyn estron am ddifad neu weddw. Mae'r holl bobl i ddweud, Amen. Melltith ar y sawl sy'n cael cyfathrach rhywiol gyda graig i'w dad, oherwydd mae'n dwy'n gwarth ar ei dad. Mae'r holl bobl i ddweud, Amen. Melltith ar y sawl sy'n cael cyfathrach rhywiol gydag unrhyw anifail. Mae'r holl bobl i ddweud, Amen. Melltith ar y sawl sy'n cael cyfathroch rhywiol gyda'i chwaer, pryn ai merch i'w dad neu ferch i'w fam yw hi. Mae'r holl bobl i ddweud, Amen. Melltith ar y sawl sy'n cael cyfathrach rhywiol gyda'i fam yng nghyfraith. Mae'r holl bobl i ddweud, Amen. Melltith ar y sawl sy'n ymosod ar rywun arall yn y dirgel. Mae'r holl bobl i ddweud, Amen. Melltith ar y sawl sy'n derbyn tal am ladd dyn di-eog. Mae'r holl bobl i ddweud, Amen. Melltith ar unrhyw un nad yw'n ategu holl eiriau'r gyfraith hon trwy ei cadw. Mae'r holl bobl i ddweud, Amen. Ac yna, ni'n mynd i neidio ymlaen i lyfr Nehemia. Lyfr Nehemia. Mae'r bobl wedi bod yn y wlad ac yna maen nhw wedi cael eu caeth gludo o'r wlad oherwydd bod nhw ddim wedi cadw y gyfraith fel ond nhw wedi addo i wneud, ac yna o'r diwedd maen nhw wedi dychwelyd eto, ac, wel, mae'r hanes yn ehangach na hynny, ond Nehemia, pennod 8. Dechrau yn yr adnod gyntaf, ni'n darllen hyn. Pan ddaeth y 7fed mis, a'r Israeliaid erbyn hyn yn ei trefi, ymgasglodd yr holl bobl fel un yn y sgwâr sydd o flaen porth y dŵr. Yna dywedasant wrth Ezra, yr ysgrifennydd, am ddod â llyfr cyfraith Moses, sef yr un a orchmynnodd yr arglwydd i Israel. Ar y dydd cyntaf o'r 7fed mis, daeth Ezra ar offeiriad ar gyfraith o flaen y gynulleidfa. Yn wir a gwragedd, pawb a fedrai ddeall yr hyn a glywai. Darllenodd rannau ohoni o doriad gwawr hyd hanner dydd, a ngwydd y gwir a'r gwragedd oedd yn medru deall, gan wynebu'r sgwâr o flaen porth y dŵr, a gwrandawodd pawb yn astyd ar lyfr y gyfraith. Safodd Ezra yr ysgrifennydd ar bwlpid pren oedd wedi ei wneud i'r diben. Ar yr ochr dde iddo, safodd Matithea, Sema, Anaia, Orea, Hilcea a Maseia, ac ar y chwith Pedaia, Misael, Malchea, Haswm, Hasbadana, Sechareia a Mesulam. Agorodd Ezra y llyfr yn olwg yr holl bobl oherwydd roedd ef yn uwch na hwy, a phan agorodd y llyfr, safodd pawb ar ei traed. Bendithiodd Ezra yr arglwydd, y Duw mawr, ac atebodd yr holl bobl, Amen, Amen, gan godi ei dwylo ac ymgrymu ac addoli'r arglwydd a'i hwynebau tua'r ddaear. Yna ni'n mynd i neidio ymlaen i lyfr y Salmau. Salm 106. A na ddim darllen y salm ar ei hyd, mae'n salm gymharol hir, ond just ar ddiwedd y salm yma. Salm 106, adnodau 47 a 48, mae'r weddi yma. Gwareda ni o arglwydd ein Duw, a chynnull ni o blith y cenhedloedd i ni gael rhoi diolch i ddenw sanctaidd ac ymhyfrydu yn dyfawl. Bendigedig fyddo'r arglwydd Duw Israel o dragwyddoldeb hyd dragwyddoldeb. Dyweded yr holl bobl, Amen. Molwch yr arglwydd. Ac yna ni'n mynd i neidio ymlaen nawr i'r Testament Newydd.
Ac yn gyntaf, y llythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid, 1 Corinthiaid, pennod 14. Yn sôn am addoliad y bobl yn yr adran estynedig yma. 1 Corinthiaid 14, mae'n jyst darllen o adnod 12 ymlaen. Paul yn dweud hyn, gan eich bod chwi felly, a'ch bryd arddoniau'r ysbryd, ceisiwch gyflawnder o rhai sy'n adeiladu'r eglwys. Felly bydded i'r sawl sy'n llyfaru a thyfodau weddio am y gallu i ddehongli. Oherwydd os byddaf yn gweddio a thyfodau, mae fy ysbryd yn gweddio, ond mae fy meddwl yn ddiffrwydd. Beth arna felly? Mi weddiaf am hysbryd, ond mi weddiaf am deall hefyd. Mi ganaf ar ysbryd, ond mi ganaf ar deall hefyd. Onid os byddi'n moliannu ar ysbryd, pa fodd gall rhywun sydd heb ei hyfforddi ddweud yr amen i'r diolch rwyt yn ei roi, os nad yw'n deall beth rwyt yn ei ddweud. Yna ni'n neidio i ail lythyr Paul at y Corinthiaid. Pennod 1, adnod 16. Paul yn esbonio wrth y Corinthiaid, fy amcan oedd ymweld â chwi ar fy ffordd i Facedonia, a dod yn ôl atoch o Facedonia ac i chwythau fy hebrwng i Jwdea. Os hyn oedd fy mwriad, a fi'n wamal, neu ai fel dyn bydol rwyf yn gwneud fy nhrefniadau nes medru dweud ie, a nage ar yr un anadl? Fel mae Duw yn ffyddlon, nid ie a nage hefyd yw ein gair ni i chwi. Nid oedd mab Duw, Iesu Grist, a bregethwyd yn eich plith gennym ni, gan Silfanws a Timotheus a minnau, nid oedd ef yn ie ac yn nage. Ie yw'r gair a geir ynddo ef. Ynddo ef. Mae'r ie i holl addewidion Duw, a dyna pam mae trwyddo ef rydym yn dweud yr amen. Gogoniant Duw. Ac yna un ola. Ni'n troi at lyfr ola y Beibl, Datguddiad pennod 7. Datguddiad 7, adnod 9 ymlaen. Apostol Ioan yn gweld hyn. Ar ôl hyn edrychais, ac weled dyrfa fawr, na allai neb ei rhifo. O bob cenedl, a'r holl lwythau a phobloedd ac ieithoedd, yn sefyll o flaen yr orsedd ac o flaen yr oen, wedi ei gwisgo a mentyll gwyn a phalmwydd yn ei dwylo. Roeddent yn gweiddi a llais uchel, un Duw ni, sy'n eistedd ar yr orsedd, ac i'r oen y perthyn y waredigaeth. Roedd yr holl angylion yn sefyll o amgylch yr orsedd, a'r henuriaid, a'r 4 creadur byw, a syrthiasant ar ei hwynebau ger bron yr orsedd, ac addoli Duw. Gan ddweud, amen. Un Duw ni, y bôr mawr, a'r gogoniant, a'r doethineb, a'r diolch, a'r anrhydedd, a'r gallu, a'r nerth, byth bythoedd. Amen. Amen. Wel, nawn ni droi at yr arglwydd, nawn ni weddio dyn gilydd. O arglwydd, ni'n diolch i ti am dy air di. Ac arglwydd, ni'n cyffesu falle, bod ni ddim yn treulio digon o amser yn darllen dy air di. Ar lefel personol, fel eglwys i hyd yn oed yn ein hoedfawr ni. Arglwydd, maddau ni falle bod ni wedi colli'r ddisgyblaeth yna o ddarllen adrannau hirach o dy air di. Arglwydd, ni'n
yn credu ac yn ni'n cyffesu fel dy bobl, mae dyma yw dy air di. Dyma dy ddatguddiad di ohono ti dy hun, dyma'r gair sydd yn cofnodi i ni. Yr hyn rwy ti wedi wneud. Wedi wneud mewn hanes. Wedi wneud trwy anfon yr arglwydd Iesu Grist. Ie, dyma'r llyfr sydd yn sôn am y datguddiad pennaf yno ohono ti dy hun yn dy fab di. Ac arglwydd maddau ni felly bod ni yn gallu esgyluso hyn. A ddim yn treulio digon o amser. Jyst yn gwrando ar yr hyn sydd gen ti i'w ddweud. Yr hyn i ti wedi ddweud wrth y bobl di. A'r hyn rwy ti am i ddweud wrthon ni heddi. A da ni'n diolch felly am gyfle eto i wrando, i ddod o'r neilltu fel petai, i ddod i ffwrdd o'n cartrefi, o'n gwaith, o'n cyfrifoldebau, ac i feddwl amdano ti, i hoelio'n sylw ni arna ti. Ac arglwydd ni'n gweddio nawr yn neud i hawlio ein sylw ni. Arglwydd ti yn unig sy'n ei heiddi fe. O arglwydd. Ie. Galwa ni ata ti dy hun. Os gweli di fod yn dda. Da, dyn ni am barhau i weddio am y sefyllfa yn Afghanistan. Ac arglwydd, ni'n diolch i ti wrth weld yr bobl hynny sydd wedi gallu dianc am eu bywydau nhw a dod i ryw fesur o ddiogelwch. Ni'n gwybod fydd yna rai lle dyw hynny ddim wedi bod yn bosib. Ni'n gwybod hefyd fydd yna rai fydd wedi dewis aros yna ac ymhlith rheini fydd yna Gristnogion. Rai sydd wedi dewis aros y peryglon am eu bod nhw yn teimlo mae dyna lle ti am iddyn nhw fod. Am eu bod nhw eisiau aros yno i dystiolaethu ac i rannu'r newyddion da ac i allu cynnig gobaith yng nghanol tywyllwch y sefyllfa yno. O arglwydd, ni'n gofyn felly unwaith eto arna ti i gadarnhau ac i nerthu dy saint ti. Yn y man honno, ond arglwydd ni'n gwybod am wledydd eraill, ardaloedd eraill. Da ni hyd yn oed yn ein gwlad ni, falle ar lefel fwy unigol, personol, pobl sydd yn cael eu herlyd ac yn gwynebu pob math o drafferthion oherwydd bod nhw'n ddisgyblion i ti. O arglwydd. I nerthad y bobl di, os sgweli di fod yn dda, trwy dy air di, trwy dy ysbryd glân di, cadarnhad y saint. O, dad, ni'n gweddio nawr. Arglwydd, amdano ni fel eglwys. Wrth i ni nesau at ddiwedd mis Awst. Rai di bod ar ei gwyliau, rai'n gwynebu tymor newydd. Ac i ni fel eglwys arglwydd, wrth i ni barhau i geisio ar weiniad, ar ewyllus di, ar ein cyfer ni. O, arglwydd, please, gwnaed y hunan yn amlwg i bobl araf ac ddigon syml fel ni arglwydd. Please, arwain, bydd gyda ni dad, defnyddia ni, bendithia ni arglwydd. Os gweli di fod yn dda. Dad, clyw ein gweddi ni felly. Derbyn ni nawr yn ddiolchgar yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Mi'n siŵr bod y mwyafrif ohono ni wedi dyfalu erbyn hyn, wedi gweithio allan. Mae ddim gofyn, jyst yn gofyn bod chi ddim gweith di cadw lan efo beth o'n i'n gobeithio bod yn dod drosodd. Beth i ni'n mynd i fod yn ystyried am ychydig bach, gymharol fyr heno, yw gair. Amen. Ac yn benodol
nid yn unig ystyr y gair amen, ond i gyffwrdd ar hynny, fi'n siŵr fod ystyr y gair yn syml iawn gyfarwydd i lot ohono ni, ond yr arferiad yna o ddweud amen. Pinnau os yw hynny ar ddiwedd gweddi, a falle dyna lle ni mwyaf cyfarwydd gyda dweud amen, ond wrth gwrs, mae yna rai cylchoedd, rai unigolion, maen nhw wedi arfer efo dweud amen pan mae gair Duw yn cael ei ddarllen, pan mae gair Duw yn cael ei fregethu a y gwirionedd yn cael ei esbonio a'i chyhoeddi, mae yna ymateb. Amen. Wastad yn cael hemdio i gyfeirio ato fe fel amenio, y weithred o ddweud amen. Nawr fe fi'n gweud, fi'n siŵr bod ni'n gyfarwydd gyda'r ystyr. A ddarllen ychydig o ddiffiniad Thomas Charles yn ei eiriadur ysgrythurol e. Mae'n dweud hyn, neu ran o beth mae'n dweud yw hyn. Y gair Hebraeg, amen, a arwydda diysgogrwydd, sefydlogrwydd, sicrwydd, parhad, di-anwadalwch a ffyddlondeb. Arwydda y gair, y gwirionedd adreithyr, hynny yw'r hyn sy'n cael ei ddweud, a hefyd sicrwydd gwirioneddol y treithawd ohono. Mae'n cael ei arferid yn aml fel geiryn o gadarnhad neu gyd-syniad. Ac arwydda mae yn wir, mae yn sicr, bydded felly y caiff fod. A falle ydych chi ddim dilyn cweit popeth o Thomas Charles yn dweud fan hwn yn syml iawn, pwynt y gair amen, ystyr y gair a'r ffordd mae'n cael ei ddefnyddio yw i gyfeirio at wirionedd, a sefydlogrwydd a ffyddlondeb. Mae'n air sy'n cael ei ddefnyddio mwyn cyhoeddi, mae hwn yn wir, neu mae'n air sy'n cael ei ddefnyddio mwyn dangos dyheuad, bydded hyn yn wir. Boed felly, gad i hyn fod fel sydd wedi cael ei ddweud. A ni wedi gweld y siample yn dwi'n ni, sawl esiampl. A nes i ganolbwyntio ar esiampl hynny lle mae pobl Dduw yn dweud amen. Mae'n llwythi o esiampl eraill lle mae unigolion yn dweud amen, ond pobl Dduw. Wrth iddyn nhw ddod ynghyd i wrando ar y gair, wrth iddyn nhw ddod ynghyd i geisio'r arglwydd, wrth iddyn nhw ddod ynghyd i weddio, mae'r ymateb yma. Amen. Amen. Nawr, cyn bod fi'n mynd dim pellach, mae'n rhaid i fi fod yn glir am cwpl o bethau. Gyntaf i gyd, mae'n rhaid i fi fod yn glir, dyw'r gair amen ddim yn rhyw fath o magic word. Dyw e ddim fel petai ni yn gallu gweddio hyn a'r llall ag arall, ac os chi jyst yn gweud amen ar y diwedd, fydd e'n digwydd. O na, nathon ni gael yn cywiro o'r math yno syniad bore yma, yn do. Dyw e ddim jyst yn rhywbeth, yn allai weid yn rhywbeth a gweddio siw bynnag fi eisiau, jyst bod fi'n gweud amen ar y diwedd, sdim ot beth arall i fi wedi dweud, na. Dyw e ddim yn air ni fod i ddweud yn ddifeddwl ac yn ddifater. Na, mae'n air pwrpasol. Amen. Mae rhaid i fod yn glir hefyd bod yr hyn i ni'n mynd i fod yn meddwl amdano fe heno, dyw e ddim yn orchymyn arno ni. Dyw e ddim yn orfodol arno ni. Glywon ni am yr Israeliad cyn bod nhw'n mynd mewn i'r wlad, neu wrth iddyn nhw fynd i ben i'r wlad, a mae'r gorchymyn yna, bydded i'r bobl ddweud. Hynny, dwedwch chi fod i ddweud e. Amen, amen, amen. Nawr, dyw'r un gorfodaeth ddim arno ni. Sa'n mynd i weid wrthych chi nawr, ar ddiwedd yr oedfa, os nag ych chi'n dweud amen yn uchel ac yn llawn brwdfrydedd bod chi rhywsut yn ddiffygiol neu'n anghywir. Sa'n trio rhoi pwysau. O fi yn credu, a mae'n wedi'n haroi sawl gwaith dros y blynyddoedd a sawl gwaith yn fwy diweddar, bod ni falle'n colli allan ar rhywbeth.
Fi'n credu, o'r adrannau hynny ni newydd i darllen gyda'n gilydd, mae yna sylfaen, gadarn, dros ddweud amen. Fi'n credu, gallech chi ddadlau o'r darnau ni di darllen, fod dweud amen yn rhywbeth beiblaidd. Fod yn rhywbeth da. Fod yn rhywbeth sy'n cael ei gymeradwyo i ni yn y gair. A sa'n gwybod os mae just achos ein traddodiad penodol ni, yw e? Neu fe rhywbeth i wneud efo'n cefndir diwylliannol ni fel Cymru? Sa'n gwybod os mae just ein arferiad ni, os mae rhywbeth i wneud efo swildod y personoliaethau sydd yn ein plith ni? Sa'n gwybod os yw'r ffaith bod ni ddim wedi bod yn cyfarfod gyda'n gilydd a wedi bod yn cwrdd dros Zoom a roi'n hunain ar mute a pethau fel yna, di ychwanegu at y broblem. Ond dyn ni ddim yn dueddol o ddweud amen. A be fi ddim eisiau yw bod chi ddim yn dweud amen yn ddifeddwl. Ni ddim yn dweud amen gyda'r gyhoeddiad, fel fi'n meddwl bod yn dda i ni. A felly be fi eisiau gwneud yn syml iawn, gobeithio'n ddigon byr, yw cyflwyno tair reswm. Pan fi'n meddwl dylsyn ni fod yn dweud e. Yn dweud o ddifri, yn dweud e'n uchel, yn dweud e'n ystyrlon. Nid mwyn gorfodi, ond yn mwyn trial perswadio, trial annog i ni ystyried y peth o ddifri. Reswm cyntaf te. Reswm cyntaf yw hyn. Am ein bod ni'n gweud amen i Dduw. Ni'n dweud amen i Dduw. Mae'r gair yma yn cael ei ddefnyddio fel un ffordd arall o addoli. Mae'n allai roi tŵl arall sydd yn ni, un arf arall, un ffordd arall mae Duw di roi i ni mwyn gallu ei addoli. Pan i ni'n dweud, amen, i ni'n cyffesu ger bron Duw bod ni'n credu'r hyn mae yn ei ddweud. Pan i ni yn ymateb trwy ddweud, amen, i ni'n dangos bod ni yn hollol ddibynnol ar Dduw. I ni'n dangos bod ni'n hollol hyderus yn Dduw. Ni'n dangos bod ni'n gwbl ddisgwylgar wrth Dduw. Ni'n dweud, fi'n credu ti arglwydd. Ti'n iawn arglwydd. Fi angen ti arglwydd. Dim ond ti all wneud hyn arglwydd. Hefo ti, does dim byd yn bosib arglwydd. Fi'n meddwl, mae bron a bod yn un is-ymwybod falle. Mae di mynd i'r un fath o categori a beth o'n i'n ystyried bore yma. Hynny yw, os mae Duw yn gwybod be ni'n mynd i weddio yn barod, ac os yw e'n mynd i ateb yn ôl i ewyllus e'n barod, wel pam boddro'n dweud amen? Dyna mynd i gwahaniaeth. Dyw e ddim yn air hyd yn ein rhyw fformula mwyn cael atebion i weddi. Pam dweud e felly? Fe eisiau chi jyst dychmygu, rowch chi chi'n yn sefyllfa hollol wahanol. Dychmygwch, mae rhywun di gwahodd chi draw i'w tŷ nhw am bryd o fwyd. Okay? A chi'n mynd draw yna, chi'n cocio'r drws, mae'n agor y drws yn croesawu chi fewn, a'r peth cyntaf sy'n eich taro chi yw mae'n amlwg bod nhw wedi bod yn brysur yn paratoi, achos mae'n arogl. Mae'n arogl hyfryd o fwyd yn llenwi'r tŷ. Nawr, pan mae hynny'n digwydd, be chi'n gwneud? Beth yw'r peth cyntaf chi'n neud? Chi'n camu mewn i tŷ rhywun, mae rhywbeth yn rostio, neu rhywbeth yn llenwi'r tŷ. Be chi'n neud? Chi'n gweud, Ond eich chi'n, pawb yn neud e? Beth yw hwnna? Hwna'n gwynto'n neis. At least chi'n wedi gweld y peth eto. Hynny yw, gallu bod yn embarrassing weithio coginio rhywbeth ar gyfer rhywbryd arall farw ddim i chi, ond dyna'ch ymateb chi yn dyfa. A wedyn, pawb yn ystod lawr, mae'r bwrdd yn cael ei weini ei osod allan o'ch blaenau chi, a mae'n edrych yn hyfryd, chi ddim wedi blasu eto, ond beth chi'n neud? Hwn yn edrych yn ffansi, mae hwn yn edrych yn dda.
A ydych chi'n dechrau bita yn di chi, a chi'n mwynhau, a chi'n neud rhyw syniad bach yn di chi, lot ohono fi. A wedyn chi'n gorffen y bwyd hyfryd yma, chi'n eistedd nôl, a beth chi'n gwneud? Waw, oedd hwnna'n dda. Diolch am yngwahoddi. Draw, nawr, does dim un o'r syniad sili yma di newid unrhyw beth na ddo. Really? A nid ydym di ychwanegu at pa mor dda yw y bwyd. Dim di helpu efo'r coginio na'r golchi lan, dim byd arall, ond i chi di dangos gwerthfawrogiad. Chi di dangos eich carmoliaeth. Chi di mynegu eich diolchgarwch chi i'r un sydd wedi darparu ar eich cyfer chi. A felly dylse bod rhywbeth yno ni sydd eisiau dweud Amen. Pan ni yn darllen gair Duw a mae yna ryw wirionedd yn cael ei gyhoeddi i ni sydd mor dda chi prin yn gallu credu bod e'n wir. Neu pan mae yna bregethwr yn dod â hen wirionedd cyfarwydd ond yn nerth yr ysbryd glân mae'n eich taro chi yn ffres. Neu pan mae rhywun yn arwain mewn gweddi, yn canmol yr arglwydd, yn dod ger bron eich meddwl chi daioni Duw, ffyddlondeb Duw, cariad Duw, amynedd Duw. Pan ni'n cael ein atgoffa yr arglwydd Iesu ac o'i berson hyfryd a'i waith a'i aberth droston ni a phob peth arall, fe ddylsyn ni fod eisiau ymateb. Ac un ffordd, nid yr unig ffordd, ond un ffordd o wneud hynny yw dweud Amen. Amen. Nid ar llys pobl eraill yn gyntaf, ond Amen i Dduw. Y pwynt gyntaf. Ond yna, fi eisiau rhoi reswm arall i chi. Yr ail reswm yw, i ni'n dweud Amen mwyn ni'n hunan. Ni'n dweud ei Dduw, ond ni'n dweud hefyd ein mwyn ni ein hunan. Mae'n gwneud lles i ni. Nawr, credu wedes i hyn bore yma, ond rhywbeth fi'n dweud yn aml wrthyn ni yw, fel Cristnogion, fe ddylsyn ni fod yn pregethu i ni'n hunan. Peidiwch jyst dibynnu arno fi neu rhywun arall ar y sil i fod yn pregethu gwirioneddau i chi. Mae eisiau chi fod yn pregethu eich hunan. Atgoffa'ch hunan o wirioneddau sylfaenol yr Efengyl. Atgoffa'ch hunan, pwy yw Duw? Pwy yw yr arglwydd Iesu? Pwy oeddwn ni cyn i fi gael fy achub? Be mae Crist wedi gyflawni drosto fi? Pwy ydw i nawr trwy ffydd ynddo fe? Ni fod yn atgoffa'n hunan, yn cadarnhau y gwirioneddau yma i ni'n hunan. Ac un ffordd i ni'n gallu gwneud hynny'n fwy effeithiol yw trwy ddweud Amen. Sut? Pam? Wel, mae'r weithred yna o siarad, o fynegu gair, mae'n pwysleisio'r peth i ni ein hunan. Eto, na roi esiampl i chi o hyn mewn cyd-destun hollol wahanol, dychmygwch neu cofiwch nôl i'r amser yna pan o'ch chi yn yr ysgol. Ac o'ch chi'n dysgu pethau, o hyd ac o hyd ac o hyd. Pethau o'ch chi'n mynd i gael eich profi arnyn nhw mewn arholiad. A'r cyngor oedd yn dod o hyd oedd, os chi eisiau cofio rhywbeth a cymryd rhywbeth i fewn a'i ddeall yn iawn, y ffordd gorau i wneud hynny yw trwy defnyddio cyfryngau gwahanol. Felly, i ddechrau, chi'n gwrando. Chi'n gwrando ar yr athro neu'r athrawes wrth iddyn nhw esbonio y wers. Wrth iddyn nhw siarad ac wrth i chi wrando, chi'n meddwl, wrth gwrs, o'ch chi hefyd wedyn yn ysgrifennu. Yna, ar ôl chi fynd adre neu
pan mae'r arholiadau ar fi'n cyrraedd, chi'n mynd nhw, chi'n darllen y peth yna. Chi wedi gwrando arno nhw, chi wedi clywed nhw, chi wedi sgwennu nhw, nawr chi'n darllen mynd nôl i fewn trwy'ch llyged chi. Wedyn, tra bod chi'n adolygu, chi'n darllen allan yn uchel, chi'n siarad nhw. Mae rai pobl hyd yn oed yn recordo nhw, a wedyn gwrando arno nhw i hunan yn dweud nhw, a beth sy'n digwydd? Mae jyst yn gweithio hun, yn ddyfnach i fewn i chi. A fi'n credu mae dyna yw un o fanteision dweud amen i ni'n hunan. Achos be mae'n eich stopio chi rhag wneud yw wrando mewn ffordd pasif. Mae'n eich rwystro chi rhag eistedd nôl a switcho bant, os allai roi e fel yma. Nes i gyfeirio Sul diwethaf at Dr Martin Lloyd-Jones. Ac ychydig o'r hyn oedd e'n dweud am bregethu, wel, yn ôl pob tebyg, oedd Dr Martin yn dweud dylse gwrando ar bregeth fod yr un faint o waith a phregethu. Hynny yw, oedd e'n teimlo dylse fe fod i blino fwy na lai'r un faint ar ôl bod yn eistedd yn un o'r pews yn gwrando rhywun arall yn pregethu, ac oedd e ar ddiwedd Sul pan oedd e wedi bod yn pregethu i hunan. Oedd e'n gweld bod angen ymroi, bod angen ymdrechu. Felly bod chi'n boenus ymwybodol, faint o waith caled yw gwrando ar pregethu, ond y pwynt yw, pan i chi yn gwrando gyda'r bwriad o ystyried ac ymateb, mae'n gorfodi chi i gymryd y pethau yma o ddifri. I gymhwyso i chi hunan. Chi ddim just yn breuddwydio, ddim just yn gadael i'r meddwl i grwydro, na, chi'n canolbwyntio. Chi'n dweud, amen, mae hynny yn wir, ac wrth dweud amen, mae'r peth yn dod i fewn ac i chi'n ei brosesu e. Hynny, mae'n ffordd hynny o syml i'ch gorfodi chi i rando'n fwy astyd. Ond dychmygwch os o'n i'n dod ato chi efo darn o bapur, rhywbeth o gytundeb, ac yn gofyn i chi arwyddo ar y gwaelod. Beth yw'r peth cyntaf byddwch chi eisiau gwneud? Yn gobeithio, os oes unrhyw synwyr da chi, byddwch chi eisiau darllen bod chi'n trysto fi, byddwch chi eisiau darllen e. Ddim jyst yn rhoi eich enw chi ar y gwaelod, ie. Chi eisiau darllen e. Os i ni, efo rhyw fwriad i gyd synio a cadarnhau yr hyn sy'n cael ei ddweud, ni'n mynd i fod yn talu sylw i'r hyn sy'n cael ei ddweud. Pan mae rhywun arall felly yn gweddio, os i ni'n meddwl, ar ddiwedd y weddi yma, i fi yn mynd i fod yn cydweddio ac ar y diwedd yn mynd i ddweud, amen, fe chi'n fwy tebygol yn chi o ddilyn. Felly ni yn dweud amen yn y lle cyntaf i Dduw, ond ni'n dweud e hefyd oherwydd mae yna les i ni'n hunan. Ond yna mae yna un reswm arall. Ni'n dweud amen mwyn eraill hefyd, mwyn ein gilydd. Ni'n credu oedd hynny'n dod drosodd yn doedd yn amlwg iawn mewn ambell un o'n darlleniadau ni. Wrth i'r bobl gyd addoli, ond nhw'n dweud amen. Amen. A'r Apostol Paul yn pwysleisio hynny. Mae angen i chi ddeall a dilyn yr hyn sy'n cael ei ddweud fel bod chi yn gallu dweud amen. Fi'n credu falle mae dyma y reswm y cymaint ohono ni yn stryglo chydig bach dy hyn. Fi'n siŵr, os o'n i'n gofyn i chi bod y mwyafrif ohono ni wrth weddio yn breifat, chi yn dweud amen. Dweud amen wrth yr arglwydd a falle hyd yn oed yn gyhoeddus, chi'n dweud amen yn eich calon chi, yn dawel fach. Ond i ni wedi colli golwg ar hyn.
Mae'n rwydd iawn i wneud, ond ar y ffaith bod ni yn addoli'r arglwydd, a mae'n perthynas ni gyda'r arglwydd yn rhywbeth sydd fod ar y cyd gyda Christnogion eraill. Yn Saesneg, bys ni'n galw yn corporate enterprise. Hynny yw, oes, mae angen ffydd bersonol, ond dyn ni ddim jyst yn ceisio'r arglwydd ar ben ein hunan. I ni fod i wneud hynny mewn cwmni o bobl. I ni fod i wneud hynny fel rhan o eglwys. Mae'n weithgarwch ni'n gwneud fel tîm, fel corff. Pan i ni'n gweddio, pan i ni'n dod dan sŵn, Caerdydd, pan i ni'n ceisio yr arglwydd, wrth i ni ddilyn yr arglwydd, wrth i ni gael ein trawsffurfio gan yr arglwydd, ni fod i wneud hynny, ac yn wir ni dim ond yn gallu gwneud hynny'n iawn ac yn effeithiol gydag eraill. A dyma lle mae amen yn gallu bod yn rhywbeth hynod o werthfawr. Oherwydd wrth i ni ddweud ie, amen, beth i ni'n gwneud? Wel, ni'n tystio i'n gilydd. Ni'n annog ein gilydd. Ni'n dweud, ie, fi ddim jyst yma ar ben yn hun. Mae'n leisiau eraill hefyd. A mi'n chwaraeon, maen nhw'n sôn lot yn dyn nhw am yr home advantage. Beth yw'r home advantage? Wel, y mantais hynny sydd gan y tîm sy'n chwarae gatre. Yn ei stadiwm neu yn ei cartre nhw. A pan bod hynny'n fantais? Wel, maen nhw'n nabod y lle, maen nhw'n teimlo yn gyfforddus a mae'n gyfarwydd iddyn nhw, ond y reswm penna yw oherwydd fod yna gefnogwyr yna. Yn ei wrth iddyn nhw chwarae, pan maen nhw gatre, y tebyg yw maen nhw fwy o'i cefnogwyr nhw yna, a felly'r lleisiau maen nhw'n clywed yn gweiddi yw'r rhai sydd o'i plaid nhw, yn ei annog nhw ymlaen, ac yn rhoi hwb iddyn nhw. A chi'n gweld ni angen hynny? Mae'n help i ni. Dwi'n siŵr bod ni wedi cael y profiad yma. A mae'n gallu bod yn hynod o depressing. Gallu bod yn teimlo'n hynod o flat. Pan chi mewn cwrdd gweddi, neu mewn rhyw oedfa, mae rhywun yn gweddio. A maen nhw'n gweddio yn gynnes i'r arglwydd. A maen nhw'n gweddio, ie iawn, falle mewn ffordd sydd ddim yn hollol berffaith ym mhob ffordd, ond chi'n gweld bod nhw'n ddidwyll. A chi'n gwrando arnyn nhw, maen nhw'n pledio ar sail a ddewidion Duw. A maen nhw'n dod efo gwirioneddau o'r ysgrythyr. A maen nhw'n cyrraedd y diwedd. A maen nhw wedi bod yn tywall i calon nhw allan ger bron yr arglwydd. A maen nhw'n dweud, amen. A maen nhw'n dywelwch. Maen nhw'n ddistawrwydd. Ni fod i ddweud amen mwyn annog ein gilydd. Mae'n rhywbeth ni gyd yn gallu gwneud, ydy? Dim ond un person allweddio ar y tro, a bod pawb yn dilyn ac yn gwrando ac yn deall, ond ni gyd yn gallu dweud amen. Dim ond un person sy'n gallu darllen ar y tro. Dim ond un sy'n gallu pregethu ar y tro, ond ni gyd yn gallu dweud amen. Falle bod yna rai yma heno, a chi ddim yn hyderus yn gyhoeddus. A mae'r syniad o ddarllen neu gweddio neu siarad ger bron pobl eraill, hyd yn oed brawddeg, mae jyst y syniad yna o ddweud rhywbeth o flaen pobl eraill, mae'n eich dychryn chi. Falle bod chi'n wir yn teimlo fi methu gweddio'n gyhoeddus. Iawn, o'ch chi yn gallu gwneud hyn. Chi'n gallu gweddio'n dawel a cydweddio gyda'r person, ac yna chi yn gallu dweud amen. Mae'r gair yma, mae mor syml. Un gair, dwy sill. Mae hyd yn oed plentyn blwydd oed yn gallu trial i ddweud mae ar gael i ni.
Mae'r gael i ni, mwyn gogoneddu'r arglwydd, mwyn gwneud lles i ni, ac mwyn anhog ein gilydd. Dyna ni. 2 reswm, syml iawn. Pam fi'n credu dylswn ni fod yn fwy pwrpasol yn ein defnydd ni o'r gair. A gai anwch chi, ewch nôl, a ni'n sa'n i edrych yn fanwl ar yr adrannau hynny o'r ysgrythur, ewch nôl atyn nhw. Ceiswch yr arglwydd yn hyn. Na fi yn ymwybodol iawn, mae'n densiwn mynd i fod ar ddiwedd yr oedfa, yn does? A felly fi jyst eisiau pwysleisio eto, nid reol yw hyn. Nid rhywbeth ni'n gorfod gwneud yw hyn. Gobeithio bod hynny ddim wedi dod drosodd. Os ni yn gweud amen ar unrhyw bwynt mewn oedfa, os ni yn dweud amen ar ddiwedd gweddi, dyw hwnna ddim yn angenrheidiol yn syth yn golygu bod ni'n fwy neu'n llai ysbrydol. Gallwn ni ddweud amen am yr resymau anghywir hefyd. Mwyn cael ein gweld a'n clywed gan eraill. Ond fi yn credu bod pobl yr arglwydd wedi cael hyn yn fendydd ac yn help drwy'r canrifoedd. Bod e'n rhywbeth arall na dyw di roi ein lles ni ac eraill. Ac gogoniant iddo fi. Amen. Amen. O'n i'n mynd i ganu ar 403 yn y llyfr emynau. Yr Iesu a deyrnasa'n grwn o godiad hael hyd fachlyd hwn. Ei deyrnas a o fôr i fôr tra bydd o llewyr hael a lloer. Lle y teyrnaso bendith fydd. Y caeth a naid o'i rwymau'n rydd, y blin gaeth fythol esmwythad, a'r holl rhai clwyfus iechyd rad. Roed pob creadur, ddilith, neilldiol barch i'r brenin byth. Angylion, molwch ef uwch ben. A'r ddeiar, dweded byth. Amen. Amen. Diolch. Ni weddio. Arglwydd, ni yn gofyn nawr arna ti'n helpu ni. A bydd ni ystyried y pethau yma arglwydd. Ti'n gwybod yn bod ni yn aml iawn yn gallu cael ein rhwystro, anherio gan arferion a pethau ni'n gyfarwydd â nhw arglwydd. Gad i ni yn hyn, i ffeindio'r hyn sydd yn dda ac yn ddymunol yn dy olwg di. Arglwydd ni yn gweddio
pob ran o'n addoliad ni a pob ran o'n bywydau ni, defosiynau personol ac yn ein cyd-addoliad ar saint o arglwydd. Helpa ni i dafolu di mewn ysbryd a gwirionedd. Da derbyn ni nawr, ni'n gofyn ni di yn helpu ni bob un i gyrraedd adre yn saff ac yn ddi-drafferth ac arglwydd yn yr wythnos sy'n dod yn awr. O, Dad, helpa ni i dy geisio di, helpa ni i fod yn hyderus yno ti ac yn selog drosto ti. Sgwennu di fod yn dda. Amen bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen.